Үтүө күнүнэн! Бүгүн биһиги оригами ньыматынан баҕа оҥоруохпут. Биһиэхэ кумааҕы, кыптыый наада. Бастаан илииспитин бүк тутан түөрт муннук кырыйабыт. Онтон икки тэҥ уһун муннукка араарабыт. Икки кытыытын бу курдук бүк тутабыт. Аны маннык аллараа кытыыларын үөһээ бүк тутабыт. Туруору тутан икки хос үс муннугу оҥоробут. Биир уһугун эмиэ бу курдук гынабыт. Маннык ромбик тахсыахтаах. Кытыы муннуктарын үөһээҥҥи муннукка бүк тутабыт. Аллараатын эмиэ маннык гынабыт. Атахтарын бу курдук бүк тутабыт. Онтон биир өттүнэн ууран баҕабыт төбөтүн көхсүн оҥоробут. Бу кытыыларын быыстарыгар угабыт. Эргитэн баран икки хос бүк тутабыт. Баҕабыт бэлэм буолла. Маннык араас баҕаны оҥорон күрэхтэһэ оонньуоххутун сөп.